Yeah, good morning, kunsi kumele muli lero takubesana bone calendar by 18 January 2025. Guys, thank you so much, Malawi and the cameras. The DC mwana woopsa kwambiri amene sindiyang'ana nkhope sindiona kuti wakuti ndacheza naye zulo kapena talankhulana motani amene sindimayang'ana chipani ndipo ng'alulization ya lero amene amadziwa kunena kuti amapsa mtima msanga kuli bwino audio imeneyi musayimvere chifukwa nding'amba kuboma nding'amba ku MCP komanso nding'amba opposition chifukwa ngati pali ziko lomvetsa chisoni limene lili ndi atsogoleri ooneka ophunzira koma ali makape okhaokha amene saganizira za anthu ndiye ndi ziko la Malawi. Ndipo zikanakhala kuti anthu ifeyo tisanabadwe m'mimba mwa amayi athu timaziwa kapena tinkaziwa kuti tizabadwira ku Malawi ana ambiri sakanabadwa because zimene zikuchitika kuno ku Malawi ndizomvetsa chisoni kwambiri. Timakhala ndi very good programs koma implementation sitimayiziwa. Ziko limene lili ndi atsogoleri amene amafuna kuoneka ngati akugwira ntchito koma akubisala kuchigoba. Ziko limene silidziwa kulemekeza ufulu wa anthu, ziko limene silidziwa kusiyanisa andale yake, sadziwa kusiyanisa pakati pa ntchito za boma ndi ntchito za chipani. So the thing is, truth comes slowly, but it eventually shows up. Whether you hide it or not, but truth comes slowly. Zaziwika sopano kunena kuti avitumbiko mumba chimene amayendera mmakampani ndi nkhani ya political stunt. Zaziwika chifukwa pali klipi ina imene yakuwauza anthu kuti boma ndi lomweli kwacha yeti munthuyo ndi minister akugwira ntchito za boma. Andine ndikanakondwa kwambiri kuti avitumbiko mumba amene munayamba programu yabwino kwambiri yomuteteza munthu wakumuzi, munthu osauka amene akuzunzidwa ndi makampani osiyanasiyana muno Malawi. Programu yokongola kwambiri imene jasi munayenera kuyilowesa ndale. Programu imene munayenera kuyigwira pogwirisa ntchito system. Andi choyambirira cheni avitumbiko mumba ndikunena tu inu a Minister of Labor mukanamba kaye mwachita fix office yanu kumene kuchako kuli ma commissioner kuli ma inspectors amene mukanakhala nawo kaye pansi kapena ndikupanga fact finding mission yofuna kuziwa kuti kodi before me anthu amagwira ntchito bwanji nanga ma stakeholders amagwira nawo ntchito bwanji than kungouluka kuchokera ku Japan kuona bedi ya Bob Marley ndikungofikira kukaseka ma company andifunso nkumafunsa kuti kodi what triggered the closure kapena pa tebulo panu panali ripoti kale imene ma predecessor wanu anaisiya kapena mwalandira ripoti kuchokera kwa ma commissioners. Chifukwa ndizodabwisatu kuti kungothamanga mukuziwa kunena kuti ma company amene jawo ngati CP Foods imene jayo munthu anthu ake aja ndi ma investors ndipo akuchita contribute to the growth of this economy. Komanso alemba anthu ntchito a Malawi ngakhale ndalama yawo ndiyochepa kwambiri zimenenso ine zinandisangalatsa kuti mutachita intervene tinaziwa kuti apapa minister akugwira ntchito. But why not warning them? Because anzanu ena amapita ndikukachita woni. Komanso ochita woni yotu sinu akanakhala ma commissioner kapena ma inspectors. Komanso osakhala kungokhala ma inspectors akuleba atu iya. Komanso mogwira na ntchito ndi other stakeholders ngati Malawi Bureau of Standards. Because inuyo ntchito ana as a minister ndiyoonesesa kunena kuti anthu akusatira malamulo komanso ma standards than just to go
and close zikuoneka ngati mwina anthu akhoza kuchita interpret ntchito yabwino kwambiri yomuteteza m'Malawi amene akulandira ndalama yosakwana even minimum wage, ndalama yochepa kwambiri komanso working conditions so pathetic. Pulogalamu yokongola andi ineyo nali munthu mmodzi mothokoza kunena kuti nawo Malawi ili ndi ma ministers amene inonso pano atuluka amene ali ready to save Malawians, because ntchito yanu ya iniyo sikuopseza anthu just like imene mwapangira zulo lija kukamukalipira mzimayi, kumuchita harasi mzimayi, kusala pang'ononso kutukwana chifukwa panali stupid pamene paja pang'ono mukanatchula cha musalu. As a minister ndikuona ngati mwathamanga kwambiri. You needed first of all to fix your office. Muziwe kuti kodi CP Foods kapena NP ka NT Plastics kodi anthu amene wawa nthawi yonseyi samasatira malamulo, ndiye kuti kumene kuma inspectors samapitako, ma commissioners samapitako, kodi anthu amene wasamalandira ma warning, ndiye kuti it means someone somewhere failed his job or her job. Ndiye kuti anthu aja ankangopita m'makampani amene wawa chifukwa ndi anthu obwera ndikumangolandira ndalama. Ku Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri kumene ngati muzamve kuti kampani yasekedwa ndiye kuti wani anthuwo sanapereke ndalama ku chipani, sanapereke ndalama kwa president kapena iye kwa ma ministers kapena iye munthu amene ndiwo kudanza athu, koma azungu ambiri kapena amwenye ambiri anthu obwera sawasekera makampani yawo. And inuyo mukanafasa ndikuona kuti kodi aliko ma CP Foods makampani ngati amene aliko angati m'Malawi muno, chifukwa kuli makampani amene akudyesa anthu poison, akumwesa anthu poison, akudyesa anthu zosaziwika bwino, koma makampani omukapeza kuti akuchita operate muno m'Malawi. Mwachisanzo makampani amene akupangisa mimowa, akupanga mimowa imene anyamata athu akungofa malebanizi, amene iwo so samamwa mowawo mapangidwa kuti uzipha anthu akunoko ku Malawi. And the government does not take heed of these concerns to go and close or to inspect anthu ngati amene wawa. Mwenye mukupangika zinthu zoopsa, koma inuyo you don't have time yofuna kugwirisa ntchito system yanu, because we should make systems or we should create systems that will be there even if we leave. Ndiye ine nimaona ngati mwathamanga kwambiri che vitumbiko mumba andizaoneka kunena kuti inuyo mmapangira zimene zijazo ncholinga kuti muwaopseze anthu aja mwina azipereka ndalama ku MCP malinga ndi kampeni ikubwerayi. Pajatu nthawi ina Lazarus Chakwera anamunenapo Peter Mutharika kunena kuti is a prince of thieves, prince of corruption. Ndiye panopa zinatembenukatu prince of corruption ja ndi Chakwera uja ndiye ana ake inuyo mukutengera zimene zijaso kuti nanunso mukhaleso anthu okuba, anambala 1 okuba akatangale. Chifukwa programu ngati imene ijayo simukanayigwira ntchito ngati mwa personal, chifukwa mmene mukupangira muja mukupanga ngati muli ndi personal issues ndi makampani amene ajawo. And kodi what triggered you kunena kuti mukapite kumene kujako? What criteria did you use? Chifukwa tikanena momuopa Mulungu kuli makampani amene akupanga zonunkha kwambiri. Kodi kumene kujako kulibeko buku la alendo? Mbuku la alendo mu simunayang'anemo ndikuona kuti anabwerapo ni ndani? Ine ndimakumbukira so kuti Malemu Sidiki Miya anazapita so kumene kujako kukayendera. Andi ikanakhala kuti imene jayo ulendo wanu undu wa chilungamo, mukanapita ku makampani mwina awiri owayamikira amene akupanga zabwino, mwina atatu amene asakupanga zabwino, kuti muzichita balance. Komanso kumene kujako Malawi Bureau of Standards anali kuti, nanga akama anali kuti, ma inspectors yanu anali kuti, ma commissioners yanu anali kuti. And why kutenga makamera a polisi chonchija kumajambula mukukalipa? Mukanachitatu bwino kwambiri
pulogalamu yokongola dziko la Malawi, dziko la anthu lotembereredwa limene timakhala with very good programs on paper, koma implementation imatikanika chifukwa pulogalamu ngati imene ja ndi pulogalamu imene ya Malawi ayithokoza kunena kuti no, we have a minister now who is taking, because one of your duties is to make your ministry to work, to make your ministry to tiki, kuspanga chotheka kunena kuti kodi anthu akusatira malamulo. Kodi mukamanena za zimbuzi iniyo ngati a minister mwacheza ndi anzani wa ku Ministry of Health, chifukwa sotu nawo ku Ministry of Health kuti kulitu zimbuzi muzipatala muzimene iniyo simungalowesemo phazi. Nanga anzani wa ku Ministry of Education mwaayendera ndi kwawo mva kunena kuti kodi ku education ku anthu akukumana ndi zotani, ana asukulu akuphunzira malo otani, environment kulitu zimbuzi zokuti olo mwana wa sukulu akhoza kungopita ndi kugweramo, ana ena akuferamo mmene momo. Kodi nanga m'maprisonimo anthu akugwiramo ntchito bwanji, nanga akaidi akukhala moyo otani ndi maujenitu ma-counterparts anzanu. Tikunena panopa mupite ku Zomba prison mukapeza kuti kwabwera akaidi ochokera ku Mikuyu amene aonda ngati chala cha kumiyondochi ndipo ena akumwalira. Zimene zozo zikuyenera kuti zikhale mu system. Kodi inuyo mukwanisa nokha kuti mukafike kuchitipa muyendere mashopu kumeneko? Mukwanisa mukafike ku Nsanje? That is why we need system. Kumalawi kunoko kuziwa kuti ifeyo dziko lathu ndi ife anthu otembereredwa bwanji, chifukwa anthu akhoza kunena kuti vitumbiko ndiye kuti ali ndi personal interest, waona kuti anthu amapanga ndalama zambiri ya CP feeds awa, tiyeni ife tiyitenge ndizipanga ndi anzanga, olo ni mwana wa president chifukwa ndi nzanga, tiyeni ife tiyaopseze amene wawa athawe kuno ku Malawi tizipanga ifeyo. Kapena iyayi mwinaso kapena mwangodana nawo anthu amene aja mwina amapereka ndalama ku opposition, you never know. Mwina ndi anzawo ujena UTM, anzawo a DPP, anzawo a UDF kapena a Ford, ndiye inu zikukupwetekani so mwazitenga zinthu zakukhala personal because the way you are doing, because komande munakaka tu a minister mmakaka chonchija, and why harassing employee not employer. Nzimayi ujatu ndi employee chabe, mukanaitana bwana ache ndiye muzia alavulira chonchija kumakalipira namumwe athamusira ujeni namumwe maluvu na athamukira chonchija. Ineyo ndadandaula kwambiri kunena kuti programu imene timakuthokoza nayoni kuti mufike ngakhale olo kuma estate kumulanje kutyolo muyende m'makampani mwenyemu. Kodi ku Malawi kuno kukuchitika zinthu bwana, kukuchitika zinthu ku Malawi kuno, koma programu ijamwaira kwisa kumakafika kumakanena kuti kwacha boma ndiliti ndilomweri bwana koma ifeyo ndela kudandaulani kwambiri. Even olo munati mpite mma insurance company mukaone mmene anthu amene maagent amene amazuzikira ngati ku Vanguard inalipo nthawi kuchokera 2019 to 2022 anthu amadulidwa pay as UN, yeti malamulo sanena choncho kunena kuti munthu azidulidwa pay as UN. Ayi, munaeni anthu aja muziyadula ma commission, koma anthu ajawo anadulidwa ndalama zimene zijazo munayenera kupita kumaka chita address ma issues ngati amenewo. And even Vanguard inayenera kutenga ndalama zawo za anthu aja zimene analamula kuzera ku malamulo kunena kuti achosere commission ya munthu uja plus minus pay as UN imene anawadula ija awabwezere the balance. Koma that is not happening. That's what we want iniyo muoneseze kunena kuti kodi anthu akusatira malamulo, anthu akusatira ma standards. What is making kunena kuti ma standards anthu asatire, and makampani amenya sana bwere zulotu abwera kale chinapangisa ndi chani kuti nthawi yonse anthu azikapanga zinthu zosasatira malamulo. Ndi chimozimozinso anthu awawa a opposition, zipani ngati za DPP, chipani ngati cha UDF, a Ford, UTM, kulizi palibe chimene ndo akunena kuti ifeyo tikakalo waso mboma
tikapanga izi tikapanga nkhani za economy kuti ibwerere tikapanga izi koma zimene akulankhula mukamva a UTM ife tiyenda tokha power ati imeneyo mukamva a UDF ifeso tiyenda tokha mukamva a DPP ifeso tiyenda tokha mukamva a Ford umva ife tikoza kukhala vice president zimene mukufuna ndi aliyense wainu kuti akhale president sizingatheketu nthawi inoyo munayenera mukhale ndi masekta kuyitanizana nonse ya opposition a UDF a Ford a DPP a UTM mukanapanga conference yanu ndikukakumana kujipinda chifukwa amalawi zimene akufuna panopa akufuna someone politicians who are going to bail them out of this mess. Kodi economy ya ziko ikhala bwanji umoyo wa Malawi ukhala bwanji mukamanena kuti nkhani za fertilizer tizaziyendesa mwakuti not the way you are doing kuna kuti ife nkhani za fertilizer tizamugulisa 50,000 ndineza zasiyanapo chani inu mukanapita a Ford mukanakumana ndi a DPP UDF ndi anzani onse nonse zipani zonse mukhale pamozi akuluakulu ifeyo tinati tilowe mboma ife muzatipase ma ministry awa mwina ife tizatenge Ministry of Agriculture Ministry of Health iyayi ife tizatenga ku education kuti anthu akamayiona education ikulephereka aziziwa kuti amene ndi a Ford iya ifeyo aujene a UDF titenga ku Ministry of Finance titenga economic planning kuti anthu akamakhala ziwa kuti UDF imene ikuchita champion economic planning ya ziko lino malinga ndi nzeru za atupere ifeyo a DPP muzati series andiso ndikumusankha munthu mmozi kuti azayimirire ziko monga amene apangira ku Botswana ndi ku South Africa koma kunoko ziko lotembereredwa ziko laling'ono aliyense akufuna upresident Peter Mutharika akufuna upresident atupere akufuna upresident ujeni uyu nayeso kabambe akuti ine sindilola iyayi ndiyenda ndekha amalawi azakudandaula nikopsha kutaka kwenu chimene mmaziwa ndiye mukumane pamaliro muzinamiza amalawi ngati mmacheza ngati mmakambirana nkhani za nzeru mukumane kwa John Chilembwe muzisekererana yete anthu awawa aononga ziko awawa gula vitumbikozi ndande onse a MCP aliwononga ziko kuphatikiza Prince of Ujeni corruption iyo aliwononga ziko amalawi akudikira iniyo koma inu chimene mukuziwa alese akufuna basi power kodi anthu amajandale akufuna anthu ujeni sogolola ziko lino kodi fetereza tizamugula bwanji umoyo wa ana kusukulu uzakhala bwanji anthu akuvutika muzipatala muzakhala mankhwala bwanji malamu kuti mukhale pamozi mmene apangira ngati ku Zambia amusankha munthu umozi koma aliyense akufuna akhale president winayo akakakambirana ni zache mwina nkaza chesu kumamulesa kuti iya musazakumane nawo amenewo sikolomvesa chisoni kwambiri ndafuna ndikuuzeni kunena kuti amalawi saza kukhulupirani ndipo saza kukhulukiraniso mukangopanga zachibwana zozikonda zofuna nokha inu a opposition mwalama kuti mukhale pamodzi mmene mwasiriza ma convention iwa koma aliyense ayi akupanga zache ndiye ndifuna ndikuuzeni kuti mwasala ndi mezi 7 mwalama kuti mukanayitanizana nonse a PP a UDF a Ford ujeni DPP UTM nonse pamozi mukhale pansi mukambirane muliwombole ziko ili sindikudziwa kunena kuti kodi upresident umene mmafunawo ndi maufusatu nthawi zonse ndi wa ndani mukumpangira ndani ziko lomvesa chisoni ziko limene anthu akumizi akuvutika kopsa akulephera kudya koma ife tikukanganirana maudindo aliyense akhale president ena nuzipani zanu mukuchita kuziwa kuti you cannot make it and that's a fact you cannot make it but kukakamira ineyo ndi mazuwa za economy ineyo ndine nkhalakale ife chipani chathu nchachikulu why can't you sit down and strategize for you to finish ujeni mimbulu hii akambuku awawa to finish awawa ngonas mene mukupangira maboksi movotera muja mukati muzikhala pena paje pa blank bwezi mandu a Malawi ambiri to atakangovota pa blank ipo chifukwa asogoleri sakuoneka you are busy kukanganirana maudindo malamo kuti mukanganirane miyoyo ya Malawi Boni Kalindo
the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TM Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Okwiye osangalala sangalale. I'm not here to please anyone but to please Malawians. Like, share, Malawian cameras, subscribe.